Ranina, kaygino inama su aikoibu thadomaga chatlage hairo kabok leina adugi natiye ichanupaga imawgana ada leibanina yadre sida leise haibasu aisu noitadana thambiramba yumse harau harau leijabane adubu haujikti ahan oisila abanina ichagi manakto oina leirurage isu singa nungai na leiramo aigi hingolse nakoida sinarabani ko aisu marak talakanida noida wata padana leiramo Ranina inama leibagi hingjari ngasi fauba adubu inamasu chattaba yadaba oirebanina phare inama marak tadi lauko kabok leina karigi laktani phare ahing sisu thengjale potha jawra waramlani noisu asumna numittumadi haukre mathangi numitni hentoiba masadu itekte i choktabagumsu tauri makoksu chikpane yadre as yadre sidia aigi kokside kaidoroba jano haiduna tapna hawkali kada chairamiba mayamdu ubada side imau haiduna kanna lauri apsara machana kanna kaubaduda pakhatna machagi katamna chinsilai hai kaidorogine ibunga nangba adu kanna kauriduba hentoibana kaino aigi kasibo pumchai hekchai sibo aina sigumasi yade haiba natro apsarana taning deko hero saba nane ani du leite phone du taw nane ani du kauthuna hentoiba phone hairaga yengi ko yeng aduga ngarang mana tawkiba mayam du ningsing lai amukai hena saugalai leiba leitaba ai khangre kaubo kaudaba thuna loislama ai thabak chatoine ngasidi mi phudau lei hairaga fuk hogatlaga chatkhre apsarana sabtrani ne tawrise pura nungsana ga olakpra kaino mi uyadi sadu gi tawe sidabu kanagi nu pini ga bidoino kaina ni yaro machetana haiduna machagi kade gi thokre ngai hakki matung yumgi thabak tawbi ani du laktuna kadu loisan baloire hentoiba mirror mamang du loisali police ki uniform dune saban dune loire amuk toiba mitfam honingdaba matawni wakhandana nangi da makni haiduna aina khankiba mayamdo loirabani aina nangarang haiba numitu dagi manjuna inamsi hoinamsi haiduna kaurari machaningol dusu yauri athum ahau mayam amasu yauri leimana as ima yumda halasiba ayamna ki haiba dagi machingdo manjuna tumi leyu he aina silibase nangi da maktane kana amata gi natine pangi khupangduga nangbu nuksiba mido nangna phana pamdrasu yaringai lauthokpa yana bane ngai hakti nuksiba saba tare dana leimana ima adu ai haina di haire dana manjuna tumi leyu taning de ko mi mayumni ngai hakki matung thong adu hangtorei apsarana aima noila ibo chango leima nangsu yaura ibra chango manjuna inamsi atum ahau leirakpane se imangda pusalo apsarana aima leiraktrasu yarabado leimana imase da leibro manjuna yambung kauni he masidi apsarana yaida ichana apambado hekta kauda leibane loisalibane ngarang di kaino amuk toy balore haining de ko kaigino na banina angang macha dongna khatnari duna leima kumdabi i a dawraga leiri manjuna adune aina sungang libane tanja du de henthoi bathorai leima harauna nda haina kaujai henthoi ba khumakte adugi mahutta mama da onsinduna ma aina yaningdaba misinga ai onsinaninde aibu wayam na nganghan batahan gana aigi machingche lake tawre hairaga chetki
haifet fauba onthoamde aduk nungsirabi magi leimado hanna fauba yinglamde kange haiduna kankraba magi thamoido Manjuna kaino mana khalisibo aibu ikai khrede tawrise nemse Apsarana aisu khangde do tawrise ina oibema aigidi ichana bu yarade adum yaido ichana yadradi aina bu kari upai legeni Manjuna hera inamse aikoi sibo kayoina uge Apsarana kaino ibema sawgala iduna nachanu pise hanamta gyan tahaluko kuirabani ko noina tawra ibase asumna icha se amta maning tamankhige ngasi haiba no misidagi lakpirano nangi drama do ayeng ningdre leima fuk gotli ima chasilao aina sida chatlosi haiba natro nang lehoroi chale Manjuna chalada bane machanu pamiga tinaba yadaba maching thibase ichanu pisina them them dana khara phan gibane mi oi gibane haibase moi kaw khroba malene Apsarana icha maching thi haiduna mana yaringai nachanu piga loina jabane nuksina jabane noidigi naranadi icha se semgi balaite mating panggi basu laite bo noine dala alaga lawgi banida yamna drama haibi mama machanina Manju karim takhum dabi fat haugatuna fet lawraga chatki leimagi khudang du tapaiduna Apsarana sakta singsiga tawrisi yengune phana phaba angangne magi Manju haisina macha se kaya da manghaliba ima oige khalambane yaroi sidi mama sigi nature sidi ichawani Leisina loidbo chase ngasina karamba jaga da nu da duise Sinthana khangdebo ngihaki matungda khangane be mana yare thuna lo shalo sasat Leisina aikoi sumat pise ngasidi mood off oida Sinthana kari tawrage thamoi hubinu jagi saktam duna thawai adu wari dubo be mana Leisia Sintha ai ngasidi mangyamna nungaite chichi su yamna wana urame ima du su yamna sonjale kaidorobano khangde macha ai leitringaida kanana lakcharabano khangde da Leisina mangi wabu kemta khaluranu se maku mangne Sinthana haima bie nang adu maina tawgunu hart kai ge taweba be mana drama queen nang amako haibide haini haraga nok fet tawi haigumdana be ma aduki matik fajei wangi figure su yamna tai sakte yengi awat pa haibado ama fawba yaude masado ngawrok ngobi kuchu koirauna rabi misnani maithongbu magun hapliba chinbal mayagi samrudani awuba ayingba kayana ngawnariba magi rasi masamdu wangna pungkhatli Sinthana awoibai aikhoi bebise yamna phajai ko Leisina nang khangdribona hange Sinthana khangdriye be mana kari haiba nangi reaction duna asomna makhoi ahumak loisinduna thorai lambi dani nupa kharana nupida karan tarambado thengnei Leisi lapna ure gari thauna as ngasidi be manang kaino mayokna dawrene nathau pangtho udana Sinthana chumna dum thaukrase gari ga khamaroise bema mathanda kanna thaugatuna nupi amada nupa mayam changdana raknaba adugi manakta sat khamjali aduga gari dagi kumtharai anupa singduda prap chatuna amomta oina phudaba haurai round kick pu kawbo khutumna bu hanjin thinbo nupa singdu karimta hairam da bisek tuna chen khre be mana sakta singga nupi ga sulaknari adoi bema matungda na manabi ga chapiyo mine yengba nungairudaba dress to setpino hairamaga amuk gari du thauba hawi Leisina imai aikhoi baby sidi pura pro tai he asumna gari du kanna thauri asum thaurakpana phanadi sangna thaure gari du kanna thaubana bema nakanda mi leibadu u haudadana konkuta ising leiribadu da thaujali mi du da loina kapsale mi du na khanglau lauri oi nangai ko bema gari du khami aduga khanging thorai henthoi ba prap changjali aduga bema gi khudang du ta pairaga gari dagi chingthai bema na kaino tapna kumge thado henthoi bana kari gi tapna kumba
हेमलेट तो थुना लौथो गेंग सारीने नुपी नोइना हा बेमना हो कुछ से थादो हेमलेट से लौथोकेदना फजना ngang na se duga henthoi ba phat lauthoi makutu bema हेमलेट तो फट लौथoi aduga masam du semi aduga tapna aina isin kapsalame ba kayam kapkhroge henthoi ba bema gi masak to ubada mamit ka kupa gawi adubo karimta khandaba saraga saujale kaino ha nami to udro gari thobada bo nakanda kari lei leite haibudo kaimta udro bemana uraga bo kapsalakadro udabaine henthoi bana heyo nang ko nang nupa oiramadi khangdawni ko aigi machingcha bema henthoi bagi manak tamna naksali aduga yamna kanbro haiba kizeye aibudi phubino henthoi bana chathoi swaida nupi gi kadar father do te thagadaba nupa do aidi nate thajillakani bemana nangna thajillaga aidi jagoi saraga leigadro haisiba henthoi bana nang ko hairaga khudombi do utli mi asu yamna usitito kaigino ha bemana kayam usitragi haiba tamo nang su pakhang na tro male haiba talli leisabi da bo aduk yamna sauri da bo napi amta na yabira aroye nang bo henthoi ba khang sau sau galei makuto haigatuna khubak na thage tawrei bema henthoi bagi makuto fatlaw na ngak thoi oi nupi da akan sarakano atai atai nupi da sarasu aingonda di janaroi khangbra lambi da leiramba isingdo aisu udabagi kapsankre aduda kari sauningai leirige usitaba nupi ne haidun hanthana khali natro nupa ngakta neigin haiba leitabane wakhando nupi nupa amhane right mane democracy chet peleibak ne haiba nang khangdraba male mi macha noiga onchina batale sidane aina manipur police khanthaba wale haise sp henthoiba rajkumar aina haise tabro khangjalo matungda de democracy ne isagi aning ba apam bane hairaga makutu khanglang lang thoi हेमलेट तो अमुक उपसली अदुगा मखुतुना लूजर की साइन अदु तौसिलमी अदुगा गाड़ी दु यांगना थौख्रे हेंथोय बना बा कइनो हौजि नुपीदुना हाइरंबा वासिंगदुबो आइदि केंते खंगौद्रे अस आइसे ngawdurba kainom tawrine as aidi kai kreda adubo nangbudi aina lawba ngamdraba henthoi ba aigi ming hongge da hei hairaga masu gari do amuk thauge Syam Kisorna karino haisibo aina mantri orise noi mayam gini ne hoi poto fajana pusalo hoine share ge wadi ai adum tauge ne sure 50% ne hoida khange phani thamage ko Syam Kisor phone du thami lakpa guli na mangjelagani leiriba phibam du pa Syam Kisor na karino haro lakpana aigi mi khara thamse aduga license gun ama ani su pio afau saba gaise amta kapthoke Syam Kisor na karigi gun nakok yaudaba nangonda aina nongmai sinaba chahi manga sida nungai ba yaba khara nungai hagodabani tanjan ba yaba khara tanjan hagodaba matam sida nangna mantri machani haiduna muktuna micham sing buki halabadi kaide thajagadori ha ngasi aina sagatliba wangla ba building tawriba karba mayam se icha nang khaktagine icha sunu pani yai taw nangi langning ba koining ba loina adubo aigi mai chophan badi tawrokpa yade ko bot kuidrabani nasana bab taw angang natrabani ko nang Sakina karino moi babang na haibiri badubo icha sina kari aran batawrage leibiu karino maiswa license gan gaido mantri macha oibanina leirese ba ibungo mama na leini icha gi damak napa da hairano Syam Kisor mama nang tungi khara yengo ai wangang ni deko haraga fathoke lakpa uirum no i mama gi wa haiduda Projena ibemo tabro namade Victoria na ba maningi ine hoida maruk ki pesa pi bachaluni haibane Projena hoi adudi kari enjang thongrai khoige Victoria na iromba
Projenna hoi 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 phare phare adudi Ibohal gyan tare haujikti hingol du yenjang marui mapang kai katha jeli ai mama nangbu tabro ne ising khara puthora une ising khaurangi ne he rani taraduna hoi moi babong haiduna puthorak tuna pi se moi babong ising do sida leijare Ibohal na kadai kadai khanau se khara khara kangine haiduna ising du lauduna thakchali rani na chaksu loi horobane moi babong Ibohal na hoi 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 loisana batawrage aisu iruja thorage ko rani na hoi aisu kaithel na hak thoge thadoi mangol degi ima chakse thire babadi rani na hoi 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 chatho ase adudi napasu iruja bachakri bane thadoi na hoi ima thadoi ngasidi momon nokchai Orindi ma thengna rani